Qualität von een Produkt henjt von de Qualität von Material aun. Wan maun waut kjeepen deit, je nodäm met waut fa Material daut jemoakt haft, doano es daut Produkt goot ooda weinja goot. Soo, daut wan daut es gaunz besonda, toom Biespel, maun sajcht, nich aules waut doa jlenzt es Golt. Gaunz besonda foaken es et, doano dolla daut jlenzen deit, doano dolla daut strolt aules un schmock sitt, doano schlajchta es daut Material. Daut kaun bie Autos sennen, daut kaun bie Motorräda sennen, oba gaunz besonda es daut bie Massasch, bie Meebel kjeepen un bie Persoonen. Doano dolla dee irjentwua oppspälen, doano weinja Qualität haft daut. Soo kaun maun toom Biespel eenen Apparat, waut sea, sea, daut sitt soo sea schmock von buten, oba daut es nich original, daut es bloos nojemoakt un deswäajen sitt daut soo sea schmock. Soo, manche Menschen haben aul de Jefeele kaputt jemoakt, wan see sikj een Partner jesocht, wan see bloos ut buten no de Doos kjikjen, daut doa niemols waut doa bennen wia. Daut es een Dinkj, wan doa schlajchte Malkj bennen es, oba de Doos, dee sach et buten fein, ekj hab niemols jekjikjt, auf dee aul aufjerant wia ooda nich. Daut wia mie weinja wichtich, oba mie sach dise Doos von enj auf schmock un soo, woo daut äwaaul aules funktionieren. Ekj hab niemols jeprooft, aus daut von goode Qualität es ooda aufjerant wia ooda nich. Daut wia mie nich wichtich. Daut woat maun lota aun, wan ekj dee wieda kjanen lia, wan ekj dee opmoak. Ah, daut stinkjt aul doa bennen. Un soo es daut bie manche Menschen, dee vesieekjen irjent waut opptospälen. Soogoa em Gloowen jeft daut Menschen, dee waut oppspälen un werkjlich bloos eene Religiosität haben, oba nich werkjlich deepgleubich sent aun Jesus Christus. Ekj woa de Menschen soo doonen, daut dee aula jleewen, ekj sie doch een gaunz fromma Mensch. Ekj woa een bät fromm gonen un mie een bät langsamer bewäajen, soo daut. Oba werkjlich doa bennen hab ekj noch niemols Jesus Christus en miene Jefeele nenjeloten. Paulus haud een aundret Bilt von Timotäus. Doa sajcht et en 2. Timotäus Kapitel 1, 5, dän ieeschten Deel sajcht et, daut, ekj erinner mie noch aun dienen onjeheuchelten Gloowen. Aulsoo eenen echten Gloowen, dee nich jeheuchelt wia, daut dee werkjlich echt wia. Soo scheen, wan jemaunt kaun sajen, dis Maun haft eenen echten Gloowen, dise Fru haft eenen echten Gloowen, dise Fru es echt, dis Maun es echt. Ooda sajen, na, well mol sajen, dit sitt sea schmock aula von buten, oba irjentwua es doa bennen irjent waut kaputt. Daut Wichtichste es oba nich aules bloos waut de Menschen bie mie sajen, waut sajcht Gott. Gott sitt daut Hoat aun. Soo, Menschen kjennen sajen, daut es aules okay, oba Gott sajcht, doa bennen stemt irjent waut nich. Oba wie sellen ons Läwen soo haben, daut et fa Gott un fa de Menschen nich bloos buten soo scheen schient, sonda werkjlich een Impact jeft fa de Menschen. Daut daut werkjlich een Senn haft un daut wie daut soo deenen kjennen, daut Gott veharlicht woaren kaun un daut nich bloos doa buten de Doos sea fein es, sonda gaunz besonda daut de Enhault soo es, daut daut toom Säajen kaun sennen fa aundre Menschen. Woo sitt daut en dien Läwen? Es daut, daut de Menschen bloos em ieeschten Moment kjikjen, dit es een sea scheenet Apparat, oba daut es von bennen gaunz haul, bloos een poa Bieblieta nenjelajcht, daut daut uk soo schwoa schient, daut daut werkjlich eene werkjliche Marke schient? Ooda best du eene Persoon, waut daut bennen noch kompletta haft aus buten? Daut dee sajcht, dit es daut baste wieet. Gott mucht eene Oase en onse Jesellschoft, daut wie dee erläwen kjennen en de Seel, daut wie original sent, nich bloos goode Doosen, sonda daut doa uk werkjlich de goode Enhault doa bennen es un daut daut soo, aus daut buten schienen deit, bennen noch bäta kaun sennen.